Les juges de la ville condamnèrent une fois une jeune femme qui avait commis quelques crimes à se dévêtir au soleil de sa tendre écorce de chair et la firent simplement lier à un pieu dans le désert. « Je t'enseignerai, me dit mon père, vers quoi tendent les hommes. » Et de nouveau il m'emporta. Comme nous voyagions, le jour entier passa sur elle, et le soleil but son sang tiède, sa salive et la sueur de ses aisselles, but dans ses yeux l'eau de lumière. La nuit tombait et sa courte miséricorde quand nous parvînmes, mon père et moi, au seuil du plateau interdit où, émergeant blanche et nue de l'assise du roc, plus fragile qu'une tige nourrie d'humidité, mais désormais tranchée d'avec les provisions d'eau lourde qui font dans la terre leur silence épais, tordant ses bras comme un sarment qui déjà craque dans l'incendie, elle criait vers la pitié de Dieu. « Écoute-la, me dit mon père. Elle découvre l'essentiel. » Mais j'étais enfant et pusillanime. « Peut-être qu'elle souffre, lui répondis-je, et peut-être aussi qu'elle a peur. » « Elle a dépassé, me dit mon père, la souffrance et la peur, qui sont maladies de l'étable, faites pour l'humble troupeau. Elle découvre la vérité. » Et je l'entendis qui se plaignait, prise dans cette nuit sans frontières. Elle appelait à elle la lampe du soir dans la maison, et la chambre qui l'eût rassemblée, et la porte qui se fut fermée sur elle, offerte à l'univers entier qui ne montrait point de visage. Elle appelait l'enfant que l'on embrasse avant de s'endormir, et qui résume le monde. Soumise, sur ce plateau désert, au passage de l'inconnu, elle chantait le pas de l'époux qui sonne le soir sur le seuil et que l'on reconnaît et qui rassure. Étalée dans l'immensité et n'ayant plus rien à saisir, elle suppliait qu'on lui rendît les digues qui seules permettent d'exister. Ce paquet de laine incardé, cette écuelle à laver, celle-là seule, cet enfant à endormir et non un autre. Elle criait vers l'éternité de la maison, coiffée avec tout le village par la même prière du soir. Mon père me reprit en croupe quand la tête de la condamnée eut fléchi sur l'épaule et nous fûmes dans le vent. Tu entendras, me dit mon père, leurs rumeurs ce soir sous les tentes et leurs reproches de cruauté, mais les tentatives de rébellion, je les leur rentrerai dans la gorge. Je forge l'homme. Je devinais pourtant la bonté de mon père. Je veux qu'ils aiment, achevait-il, les eaux vives des fontaines et la surface unie de l'orge verte recousue sur les craquelures de l'été. Je veux qu'ils glorifient le retour des saisons. Je veux qu'ils se nourrissent, pareils à des fruits qui s'achèvent, de silence et de lenteur. Je veux qu'ils pleurent longtemps leur deuil et qu'ils honorent longtemps les morts, car l'héritage passe lentement d'une génération à l'autre, et je ne veux pas qu'ils perdent leur miel sur le chemin. Je veux qu'ils soient semblables à la branche de l'olivier, celle qui attend. Alors commencera de se faire sentir en eux le grand balancement de Dieu qui vient comme un souffle essayer l'arbre. Il les conduit puis les ramène de l'aube à la nuit, de l'été à l'hiver, des moissons qui lèvent aux moissons engrangées, de la jeunesse à la vieillesse, puis de la vieillesse aux enfants nouveaux. Car ainsi que de l'arbre tu ne sais rien, tu ne sais rien de l'homme, si tu l'étales dans sa durée et le distribues dans ses différences. L'arbre n'est point semence, puis tige, puis tronc flexible, puis bois mort. Il ne faut point le diviser pour le connaître. L'arbre, c'est cette puissance qui lentement épouse le ciel. Ainsi de toi, mon petit homme, Dieu te fait naître, te fait grandir, te remplit successivement de désirs, de regrets, de joie et de souffrance, de colère et de pardon, puis il te rentre en lui. Cependant, tu n'es ni cet écolier, ni cet époux, ni cet enfant, ni ce vieillard. Tu es celui qui s'accomplit. Et si tu sais te découvrir branche balancée, bien accrochée à l'olivier, tu goûteras dans tes mouvements l'éternité. Et tout autour de toi se fera éternel. Éternelle la fontaine qui chante et a su abreuver tes pères. Éternelle la lumière des yeux quand te sourira la bien-aimée. Éternelle la fraîcheur des nuits. Le temps n'est plus un sablier qui use son sable.
mais un moissonneur qui noue sa gerbe.